Il y a quelques mois, je me suis fait attaquer par 2 Indiens armés de machettes. Ils m'ont tout pris. Je n'avais plus qu'une paire de chaussures, un pantalon et une chemise à fleurs. Je me suis mis à errer des semaines entières dans les jungles du Costa Rica. Je ne mangeais plus, je ne dormais plus. C'est ainsi que j'ai rencontré Baise Sandra. À l'époque, Baise Sandra était dans un état de délire presque continu. Il habitait à l'intérieur d'un tronc de palétuvier dans lequel il se fondait peu à peu, la sueur de la fièvre le liant à la sève de l'écorce. Pour son arbre, Baise Sandra était devenu un parasite. Son métabolisme subsistait uniquement par l'apport de photosynthèse. La gomme rouge remplaçait son propre sang et il la crachait de toute sa verve. Il écrivait sans s'arrêter et gravait sa prose avec les dents, à l'intérieur du tronc, sur des carapaces de tortues, des libellules, des pigeons ou des plumes de quetzal. À travers cette éclipse mégalomane, Baise Sandra écrivit ce qu'il considère désormais comme sa grande œuvre. Un chant du monde se dispersant dans la mangrove avec les grognements sauvages d'un orgasme de phacochère. Ce poème, qu'il nomma l'Ode au tatou, s'étendait à l'origine sur l'équivalent de 10 000 pages. Un seul fragment est sorti de la jungle, celui qu'il sculpta sur une phalange de koala. Je l'ai retranscrit sur papier, le voici. Les Indiens de la région de Téliré considèrent le tatou comme l'enveloppe charnelle de la déesse terre Pachamama. Le terrier du tatou est le canal vers le centre de toute chose. À travers son terrier, le tatou sillonne l'espace-temps en grognant. Certaines espèces de tatous se reproduisent par télépathie. Je sais qu'à 1000 mètres de distance, un tatou peut féconder un autre tatou. Ainsi, certaines indiennes, traversées malgré elles par l'onde phallique, donnèrent naissance aux enfants à carapace. Et de leurs dents d'écailles et de leur bouche d'azote, les enfants hurlèrent une petite pluie d'astéroïdes. Et de leurs mains de fèves, et de leurs paumes d'astragal et de kala, les enfants de Pachamama terre-mère imaginèrent le velours sur les feuilles du Pernambouc. Ils imaginèrent des marais éclairés d'étoiles brunes, des hurleurs noirs au cul gris de grès jaune, la moustache fourmillant dans la clarté naine des astroniums, la grande flèche du Capricorne, les lianes d'Ourari, le cœur du tapir, les pattes du Cariacou, l'aile des colibris saltators, saphir, sporophile, le mouvement de muscles chauds sous l'ongle des varans, la quintessence fétide des moiteurs, la terre ferme sous la masse spongieux des poils et des mus, les balais sinueux brûlant comme du plancton. Ils chantèrent la sueur sur les peaux tannées d'animaux tièdes, la vie crevant en lambeaux le long des plaques, la nuit sourde qui bondit dans l'espace mortinal, et les cris mauves. Ils chantèrent la ferme brûlure d'esprit mangeant la chair des menthes et des vipères, la délirante animosité de pétiole, la perle sointante s'exfoliant sur les fruits du jacquier. Ils chantèrent la bête noire dansant sur la pupille, le frisson indolore des petites morts et la chaleur des feux remplissant les corps. Ils avalèrent le curare dans les crevasses de chair brune, les rigoles fiévreuses et le tambour des crânes. Ils avalèrent la fourrure des fleuves, le pelage de boue de miel de fourmis. Ils avalèrent les hanches d'aurore thermale, le sein des négresses entre les tubercules. Les larmes d'ibis, les génisses et la lueur vacillante sur les vapeurs, la vibration des astres et des cargos, l'essence, la folie, la source. Ils avalèrent les dernières gouttes d'épiderme et la lourdeur lascive des météores, et de leur sexe d'argile, et de leurs yeux fauves de cratères singes. Les enfants de Pachamama terre-mère dansèrent dans la forêt. Ils dansèrent sur les troncs du célibat, dansèrent dans la forêt. Ils dansent sur les troncs du célibat. Ils dansent dans la forêt. Dansent sur les troncs du célibat. Ils dansèrent. Ils dansèrent, puis moururent, comme les éphémères, à la fin du coït.